I recently had an amazing and exciting trip to Seoul, Korea, and I want to share with you some of the sights and sounds. 지금 방화에 열차가 들어오고 있습니다. The train for 방화 is approaching. 승객 여러분께서 내리는 사람이 모두 하차한 다음 안전하게 승차하시기 바랍니다. 整列しています。 다음은 당직 수문장과 교대 수문